Jesus. Amen. Oh, Jesus. Yes. Ubhayi besikhula naye Yebo man. usukele ebuntwaneni naseGoli besisonke. Uqara ibindoda enamandla kakhulu. Ngisho noba nibangabe ngeke nimohlule. Apha kulweni bengumuntu enamandla kakhulu. Uyangixaka uba amohlule kanjani amadoda kuthiwa amabili. Indoda ibenamandla kangaka. Nkosi. Uqara bengumuntu omosha abantu man. Indoda nje ibiziphethe kakuhle. Umuntu obenobele kakhulu. Ihleli ijonge phansi incumile uyancokola. So suthu. Sidulale kakuhle man. Uphumule bhayi. Yabo. Bakazulwa ngenxa yameliwa. Sabiza istate somsebenzi orecall alandelwe sistate saseThembisa uTJ Mbulelo noGebane. Ungamehla zambuya ungamehla zambuya ungamehla zambuya ungamehla zambuya
Ekuseni nje Hawu Nkosi yami. mandinibulise abazali bami Amen. ngale mini inkulu Nkosi. singayaziyo Hawu Nkosi. kodwa mangiqale nje ngomuntu mandazi si-ID. Yes tata. Ndisuka eThembisa kodwa ndizalwa phaa elithubeni kwaBhedla kwaJodwana. Amen. Ndingumbulelo ko igama lozalo. Amen. Kodwa ndizokuthethela Yes. ngokomsebenzi apho sixelengela khona. Amen tata. Kodwa nto njena nje sibancinci nje. Sashiywa ngabazali sonke sibancinci. Hawu Nkosi yami. Siyathisana singabantu abadala sibancinci siyathisana. Hey. Kodwa ke njengomuntu womsebenzi ngizaqala ndidlulise okuncane. Lo mfana ufike lapha kum Yes tata. eThembisa. Ndithunywa ngulo mfana waseManaleni kuthiwa nguLuyanda. Hawu Nkosi. Manje mhlangabeze esitishini setrain uyafika. Amen. Amen. Yazi kakhulu ngo-Olwethu kodwa ibingumntwana ngami. Hawu Jesus. Akukho ngxaki ndizawuyithetha kakhulu ngoba ibingumntwana njengobhuti wakhe. Amen. Yes man. Kubhlungu bazali bami silapha nje. Ewe tata. Sihlanganisile sahlanganisa wathotywa uLwethu esishiye ngagulanga. Amen. Kodwa ke ukhona uXabama ozawuthetha nikwazi uthetha. Yes tata. Kodwa ke ndizamkhapha ngelizwi Ewe man. pha kuYobhi. Yes. uYobhi uthetha kabuhlungu. Andiyazi noba ngu-17 na. Uthi mandiyeke uthi pha ku-14 bendingangalinda. Ewe man. Ithi fika imihla yami. Mhlakhulula kwabo. Hayi mandiyeke mntakwethu kodlulele. Ewe tata.
Enkosi mntakwethu. Nkosi. Andibulise ekhaya. Amen Dad. Ndibulise kubantu abadala. Amen. Nxese ngokuniflathela. Nkosi Dad. Nathi sizenze sibethwa sisimo. Yes Dad. Lapha ndimele umzi wase-Oracle. Umfana lo olothu eniphangela naye. Yes. Ndifikele kubo phofu. Ndicinga uba sibathathu apha. Nkosi. Nawo la madoda amabini ngapha. Yes. Ndifikele kuwo ngo-2024. Nakuye olwethu ndimthola seke khona pha e-Oracle. Xa ndifika andamkela la madoda. Yes Dad. Ngoba siyathetha ukuthi sisuka phi e-Eastern Cape hayi bengisingekazani ngoko. Amen. Sihlanganise ukuthetha nto leyo esilwisayo phayeni ecompany. Nkosi. Silwela lento ukuthiwa siyathetha Thetha. ngoba sineenhlanga. Wemani. Kodwa ukuthetha kwethu angeke kusibuyisele emva. Ngeke kusibuyisele emva. Ubhayi ndimthole kwenye department. Ibise department yakhona ukuhola nangokwama rate bekuyi department ephansi. Ndafike ndathi no mntakakhecha. Ngeke kulunge mntakwethu ukuthi uhlala lapha. Kofuneka usilandele mntakwethu. Yes. Sephane logistic. Kulapho kule i-department esiye sithi masibambe kuyo uthola ukuthi nama rate wakhona abaphezulu. Nkosi. Simlwele nabantu wethu. Angangcinela amadoda. Nkosi. Bendize nimxelele into obana mntakwethu wena bhayi nama uvasa awuvasi ngamanzi kuphela mntakwethu. Amanzi ayancediswa. Ngoba sisebenza neenhlanga la. Ntwana leni nje sokuhlungu. Enzu sokuhlungu madoda. Ushona olwethu ngapha ebeseke zopromotelwa ebesezoregister kwa National Bargaining Council. Ebeseke fikelela kwelaqondo loba abe kwa logistic permanent. Ngoba xa into zakhe andazi manje bezihamba njani kulo bezingahambi ngendlela. Ikhona into ebiyithandabuzisa phakathi. Ngoba bezidileya imanager emthathe from lela department ephansi yamzisa kwa logistic. Ithe yakumthatha eqede ya resign. Kwangena enye imanager. Imanager yakhona ile ethathe ixesha bese imlungiselela ukuthi kule nyanga siya kuyo njengoba kukhuphuka ama rate izomfaka phaka logistic. Nkosi yami. Andazi ibhadel thini lehlele ubhayi madoda. Nkosi yami. Andazi ibhadel thini. Kodwa ke mntakwethu hayi ngeke sibeke sithini. Apho khona mntakwethu hamba ngoxolo. Wami ngoxolo. Awuzohlala nikhumbula le nto. Mayehle taxini ehle lidonse la nyawo. Uyawavelelwa na ingozi pha. Ebeseke lidonse inyawo lakhe. Tita umntakakhetshwa lidonsa mntana. Athi hande lidonsa mntanami. Athi ngoba ndifuna ukufaka lo mntu wami yalidonsa. Vela beyoclocka. Elidonsa kunjalo. Nditsho ukuthi le ndoda lena ikhona into vele beyilandela. Ngoba napha kulamzo seworikholo uyile nangetraki. Cha ngebhadi lakhe uwe ebengekabikho phansi kwa logistic. Njengoba besi enditsho nje ukuthi ebeyimntu eselungiselelwe loba afakwe phansi kwa logistic. Nkosi. Simuzwa kwa logistic sithi bhayi lala ngoxolo mntakwethu. Usikhumbule uyasazi isimo besikuso. Uyasazi isimo besikuso. Usilwele ndoda. Ngiyathemba futhi uzosilwela. Ngiyabulela. Nkosi yami. Nkosi mabena. Amen. Ibusa lonke into endini. Ewe. Wazothetha ke ndilile. Yes. Cela udlosa le message Yes. olwethu. Ulele waze wathabatha naye. Yes. Ndiye olwethu. Sifikile ke bhuti kwandancane.
inhliziyo zaphukile ukuhlabele uThixo wakhawuleza wasabela. Ukufa ke kufile lenze ngesela singalindelanga. Kodwa ke we found comfort in knowing that the people we are loving near to will leave us. There are things that even death itself cannot touch. Noxa sekunjalo siyavuma nokuba asivumi sikinye kunoba kuRafa. Yes. Unathi ndoda phumla mfundi usifundisile kumazuntu. Abakhe babonana bakuphinda babonana eMsuthu. Lala ngoxolo bhayi. Olwakho uqaso lufezile ubuyityatyamba isabukwayo koweni. Uzobe lithongo elihle kwifamily yakho. Thithi nxa family akuhlanga lungehliyo. Lalani ngelicala lophayo khona kuze lithonakala. Lizophola ze ningalibali ukuthandaza. Inkosi yozuko ibenani from abahlobo bakhe ethembisa. Amen. Amen. Abomele. Oh. Mnandi konipingozi. Bangathi echwa. Lapha kusentembisa. Sawuthenga lo mfana Nkosi yami. Khamis. So. Engungana mfana kakhulu. From 2018 uze. Ngempela bomake. Kanona namhlanje sidibana kowabo kohlwa. Hlongwa ndanoma niqale ngapi, ngibhekise ngapi. Athi uMxhamisi amgabelele. Ndithi qara kwedinayi. Andiyama ngaqala ngapi ngomXhamisi mani. Umthatha kwami ngo2019 ibhisele Oricon ukuthi ngingena sebenza. Ndathi uMxhamisi enza license. Wathi ngizawuyenza. Ndifuna ukuqhuba ite ndathi suqhuba ite zoqhuba ite inasi imoto apha emsebenzini. Oh, andiyazi mani wena Mxhamisi bani mamnishiya kanjani kwedini mani ba ungakulinga ukhangihambe nami ngalamini unganinantsiki unganikweki mntanam kangiba ngalixesha ngolosihlanu suka emsebenzini omnye umsebenzi ke ngabeka sesebenzi naye uthi uMxhamisi kum bengulotyana nami bengulotyana ndidiniwe ndithatha isitulo hlale phansi ahlela apha ecawe steps athi uMxhamisi nokugqibelele ndicela uye ecaweni mfondini zani ngomntu wacawe zandihambe ecawe ke mna ndithi hayi kudina sothu bahleli babini mfana uAnele umakhelwane ndithi cawe tena le athi fo ndiqala ngo9 phela ngo3 apha eNaskeni apha elokishini ndizefo ndizahamba ngantoni ndintombi yaqhula mfana andinako stocks ndithi ndizawubhatala kustocks ndazobhatala uhlele siyakhona thetha nje mani ngohlobo ndela ngalo yafa befana nje nam like ndihamba ngabeka kanjani ndihambe ndecaweni nyhani tyhini ndikhwele imoto kostocks entshona ecaweni sibethe pha sibuye ngo5 uMxhamisi emsebenzini besithi beza ecaweni qha uye emsebenzini abuye ndibuye ndiphindele futhi ngomgqibelo ndiphinde ndibuye ngo5 ndenze washini uqala ngandihoyi mani ixesha elide ngoba umuntu ebesoloko ndihamba naye angandihoyi isirhabele sensho aphume vele phuma ngena Nkosi. ndithi qala into engafonela uko right njena athi amkhulu hlala phambiza mkhulu andiyaba ndiyaqala ngapho Mxhamisi mani zininzi izinto uqala ebezicinge ebomini bakhe mani ebesitsha thithi kulo nyaka njani ndangelelo jithi njengesitsho le ndoda sakwakho umzi wasekhaya ndiwakho umzi wam ndithatha umfazi ebingqondo zakhe bezithi ngumntu othethela phantsi ngumntu othanda ukwenza ixeso akakuthi iqwalaseli kujonga straight uthi ndixeso ndithi suthu yandazi mfana kuthi ugebani ukunganam mntanam umncinci kum apha ngoxola mfondini sikubonile imizamo yakho ndawo iminqono yakho kodwa uThixo Wetata. thandile ndanga ala ngokuphumla ndifikile kuwena uNtaka kodwa ndifika kakubi ngeni ngegama lakho samuthi enkosi Nkosi tata. Manibulise bomama. Nkosi baba. Ngizothatha.
igama ngisimuke efana ngokanjani. Oh, Ndibuya umhlaba sechuka. ewe. Andocinga ukuthi angixolele. Ewe tata. Iyafana le ndoda. Indoda ingakwazi uthetha le. Ibithi iceba ndiyithethele kwezinye izinto indoda. Ndithi hayi bo. Anoba ngovo ndibethethele alo. Tyhini. Uthini ngovo ndikuba sathi wana yo. Tyhini. Ivele inqumo injonge. Le ndoda ndiphile nayo. Ikhumbula ngoba mina nkosikazi. Belana ibhedile ndoda. Oh, Nkosi yami. Yide vondi yobula ingubo yami la ingubo yakho. Ngoba singamadula sibamele ibhedile. Athi akufonde ngokela nafondi. Tyhini. Ewe. Hey. Ithemba. Ndiphile kakuhle le ndoda kakuhle kakhulu bengazi. Ebeda xa ithethayo. Axa zozokuba uzobe nomo. Nkosi yami. Yide uthini? Ade wazi uthanda kube wonke necubo. Ndizizela apha ekhaya imoto wami. Utheke umama ke ngoke. Kulapho ke zonishiya ngayo le ndoda le. Yaqala yandifonela. Ndifonela ngomgqibelo. Ithi uphi DJ? Ndithi ngikhona lapha endlini. Athanda ukuthi ngaqangele ngenile. Ngenzani le ndizela lapha eGauteng. Xa uhlala wena. Ndithi no. Athi uhleli wena apha awuyanga emsebenzini. Ndithi manje off. Kwale ke andinifone lapha ngokwe-11 emini. Sihlakuhlale kade andiyeza apho. Utshayisa nje kwami uzofika lapha kundle. Ndithi kulindile. Mhlawumbe ikhonto ozoyenza. Awunothetha kakuhle kanje. Tyhini. Athi hayi mbufondile udinga ngothetha kanje. Ndizobona lapho sofika. Aphinde ngoka andifuna lapha ngobo-9 sebusuku. Athi mfondini uphi? Yithi ndikhona lapha endlini. Andiyeza apha. Azange afike le ndoda le. Njengoba ngizovuza ngobhuti lo. Angixela umxamisa kasekho. Kakhulu. Indoda bendiphesana kuyo noba sisuka ngesishebo. Esibanisa. Mzwapha eqolana. Yanazi ubuhlungu. Ewe man. Nalapha kumbuhlungu. Oh, Nkosi yami. Nkosi. Nkosi tata. Ngicela kwehla. Nkosi tata. Ngangane ensibazayo eqolweni ngocibesha betana angeke ngikwazi ungathethi ngomxamesi yo lincothule njengomthi Themba lami uxamesi ngumhlobo wami since 2018 Yes. ngivana naye Oh, Nkosi. kwakhe bendikwenza kwami ndifike ephekile ndivula imbiza Oh, ndiyaziphakela Nkosi yami. bekhona ke-25 ke ndimfonele ndithi khawundi ndivuse mhlobo wami athi yintoni le nto asoloko ulele yadika mani siloyiloyi ebendibiza siloyiloyi ndifike kwakhe necappuccino ndithi andifuna uzenza umntu elanikeni emsebenzini fike ndizithaphulele edrowini imali yakhe xa izawunika noba sendiqongoza ndikhwaze ngeke sesepaseyijini athi siloyiloyi afike imali yakhe iza kanje asoza kunike straight yanyengezwa Oh, Nkosi. gqame sebeyinto yonke kum bengumhlobo bengutata undithandile bethunana ndifuna ukuthi kwikhaya lakabhayi phaa kwindumiso 121 Yes. ndiwaphakamisela ezintabeni amehlo Amehlo am am. lapho uncedo lam lawuvela khona Yes, man. kukhona enye ifoto endeke ndayibona komnye umzi yayibhalwe phezulu ithi bantwana bam masikhuleni sithi kwangu yehova uzasiphendula Ewe man. ithemba lethu masiphoseni kuyo ugqame sushilo wakho umsebenzi bezowenza emhlabeni ugqibile ngalokuyishila Iyawuthi ingoma xa iphakama isiphakamisele umongi esimnto. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Amen. Xola Nkosi mabelana. Amen. Anokuthula noxolo. Ewe tata. Buliso tata Amen. nomama. Yes. Ohlukana ngehlalo zapha enkonzweni. Yes. Ndibulisa ulutsha. Ndibulisa odadewethu nabanakwethu. Abefundisa intsapho. Ngumongi. Ewe tata.
ngumzwala kova ndizoba mde Ewe tata. mzwa kangena funa uqala ulungiselela Yes. alihlanga lingehlanga Ewe man. dudweni Yes tata. kungcono nina benilele ezibhedini zenu zonoxabiso mna kulathembisa andlali uthi nobulele uguqe ngedolo uthi yazi babanta kwethu baphi yazi babantwana basemxambule baphi ndingumongi tata ndicela ndiyeke ndike ndingene kancinci Ewe ba. ndizalwa kulo mhlaba kamanzolwane Ewe. ndikhulela kulo mhlaba kamanzolwane Yes. uzwa kabhayi aluhlanga lungehlanga Yes tata. futhi ke zoniphindo zibe mbini imini yomntu yaziwa nguthixo kuba besiyazi nam yothi xa ifika ndithatha ibheki ndibheke egoli Yes. ngoba ole mini kuthiwa kufa ayimnandanga le ndikukufa sawuseze siyamkela Hayi njalo ba. ngoba idaliwe izembe kuthiwa libekiwe Ewe. komncinci nakomdala esithi ke intombi kaNdlovu yanga ndingalinda kude kufika imini yam yokhulwa kwam ndithi fokabhayi inhloso bezinhle Ewe man. imfihlo bezinhle zethu uyabona ikhona into endiyithanda apha eBhayibhileni ethi kungcono ndiwele esandleni senkosi Ewe. unoba ndiwele esandleni somntu ngoba umntu Yes. uyajikajika Ewe. ezawothixo izinto azijiki ndifuna ukuthi mzwa kwabhayi amadodana wethu akaxoki lo mfana ngolesibini xa sifumana idate ekwabhayi thembisa eyi ndithi unyaka uyaqala andikrwentsa amantshontsho asekhaya ndithi madoda ayikhona masike sizame utshintsho ukwenza Ewe man. masike siyolinga kulaa ndawo yam ndiphila kuyo fike kungolesibini imapha ejemsini yakuthi zikobeza kwabhayi zombini umntu nomalumakhe iligumbeni athi phoso gumbeni phoso ngolesihlanu kukho inkonzo phaphezulu indiqhubile ke le ngigqamisa ngoba nami ndixelwa ngigqamisa indiqhubile ndifike ke nyhani ke ndiphangele ekuseni ngo-8 ndishayise ngo-1 mandifika pha azikho ntwana hayi ngwazi zifike ntwana zakuthi ngo-8 ndithi madodana masihambeni kaloku ziqhubane ndothuke nobunye ubuso ethi lakuthi hayi mkhulu wam mna ndisayi pha ndiye emsebenzini eyi ugxameze kube nemase kule nto yakhe Ewe man. uthixo beyazi ugxamezi angayi enkonzweni athi uyaphangela aphangele ke nyhani usuthu ndihambe inoba ndithatha ulodi zathi zambini ezikule ndawo sihlala kuyo pha endlini bonke abantu bakulaa nkonzo yabo bayile enkonzweni namini njengoba sihlala pha endlini siyazazi uba ndifuna uba honest ndithethe inyani sihlala inoba iiroom esihlala kuzo singapha ko-14 through speaking sonke sibuya phi emxambule ngumzala yamazi uba akanabazali uStoks akanabazali ngubani akanabazali ngugogwana akanabazali kodwa uthi usijonga sonke si-less than age of 40 sonke pha endlini sibuya apha emxambu omnye ubuya ugawu omnye ubuya apha ndifuna ukuthi zawuqala ndingeni bendisanicacisela zesitori sethu njengoba sikhula ndingumzali ndiyintoni kubafana basekhaya ndibuhlungu uzwa kabhayi ndibuhlungu ugumbini ndibuhlungu nozatotso ndifuna ukuthi sister umama kanozatotso nawe sister sisibukela nyamezelane isecret enzozikhupha apha zendizinyamezela ubhuti bengathethi ubuxoki heyi Gxamesa uphumle alimazi nogxamesa
ugxameza nimbona apha ndithe ndathi izolo mandithetha kwezanto zikaNomgqarana kukho neenyawo zithe zambini kudala into imhleli kudala into imlandela umalume wakhe ke ilanhlobo ukuthi esiXhoseni ilandela mva seyibethiyo uyabona ilanga ekube buhlungu nyani kuwa uNozadotso nondoda nemoto betshayisa besuka emsebenzini ngeteksi iphele itaxi sisinde ntwana zakuthi sifone emkhuluwa ezilimele emoto ke bonile sibhedlela hayi thina sibona base right kasiye lapho thina sibuye nyani jike man uzolimala le ngxamisa into kahle kahle isikhangelayo kuphinde jike phinde ugxamisa abo kuSeptember October ethi liyakuthi ibibhabhe truckini ifoni lami mkhulu ngikufonela wami ngicaba umuntu ogqibuthe na ndim ndifona ukuthi ugxamisa usesibhedlela ePitoli bekwenzeka into hayi ulimele truckini kodwa abalimelanga ngoba ibhandi bewafakile ndithi okay abuye umntana ukuthi awu bye inalomlenze wala lurhuqaka xa seyityini ndithi sihlobo sika bye ijongeni makwethina sithanda ukuthi kuyapha kum yo qalile mkhulu uthetha laa nto yakhe lokho ayithetha zonke ke ntwala njengoba ndingumuntu osishotho xa ndithetha ziyanilinganisa xa ungcono yo utata uqalile ndingutata kulaa Thembisa ndingumama kodwa andilala ebusuku ndifuna uphela ngale mini zokabhayi uza kwehla le nto ndisuka emsebenzini ngobusuku xa ndifika endlini ndihamba neyapha kwanonwana ngapha kwepaki sendisele nayo apha emotweni ngoba nayihlala apha endlini ndithi mvuka nonwana unengxaki pha ingako bantu lo mzimba usithi lapha ulowakuthi ndithoba ifestini xabese uyapha ebusuku wethu ixesha ungabotela hayi ke xa ndifika hayi mani nazi intwana zakuthi apha ezitebisini zonke ugxara watroza yedwa uyaphi madoda kodwa lapha ezitebisini athi nalophoso besicaweni izolo sidiniwe nkosi yawulala okay uyokhangela lo mngane wakhe ke lo TJ lo mngane wakhe ke uphila nami uphila nentwana zakuthi uyela mngane wakhe sithina sazisiwe ngugxamisa phakwe ewe uzokwala ke konzo kaGxara namhlanje uGxara siyamgqibelisa into ethethwa ngoolwethu ngeno napha endlini eThembisa siyayigqibelisa kubuhlungu kakhulu kum ndingumntana abafo bethu endihlala nabo madoda ndicela ntwinye sesingaxabani pha endlini ewe sizama ukwamkela ukhona umnyango ozovalwa ungaphumla umuntu ebeqala uphuma pha sisiyamkele loo nto leyo ndiphinde ndithi bantakwethu usekuninzi okusasifunanga ngasentla kodwa into ezosinceda kukwamkela futhi ke uyabona xa ngumuntu uphila ngendlela mna ndithe ndiseyinkwenkwe ndihamba nentombi umakhulu wakhe lo umama Gatyeni ebani sithi ndiyambona umntakantombi oqala uhamba nana benkozweni hayi zange ndiyiguqule ibhatyi napha iThembisa uthi kuzoba nzima ndehlike kulaa bhethi futhi ke bantwana basekhaya bakhulisa kakuhle ngoba ndithi uthi intloko sokubamba oomama bethu besihamba nabo kuba uthi noba masango uvulekani nithini uguqu uthandaza kuthixo into yaziyo uba le nto ikuhlasele ngalo mzuzu iza kuphuma kanini na uGxara usutywa kukufa ngobusuku ebusuku ndingumongi andongianga uthe ngobusuku uba ngomgqibelo silele njengoba nami bendizidinelwe bendiyecaweni ndabuya ndaye emsebenzini kwafika umfana semthatha ohlala ezantsi sihlala phezulu icaba le nkabe yakuthi hey umnina wami akaxoki xa ethi
yona ntwana bendithemba kwentwana zakuthi obamarhamncu kuthiwa afikile aseThembisa uyabona le ndoda hayi ngapha yadudula ubhayi bendimthemba kweli cala hayi emunjananyana ezinye hayi zibalo zibala le ndiyayazi uba nalaa mini ukuhlukela kaGxamesi ulwile uGxamesi. uGxamesi sihlala phezulu ezasemanaleni zihlala entlaka lefestile le nto yenzekele phantsi zivile ugungxugungxu owenzeka abantu sinyaka fowuni sinyaka tshelede icaba ithele yakuthi anafowuni iphethe upolipoli ufake izolotepu le yakuthi ndifuna ucacisa indlela yakhe ke ngoku ndikwazi uba ndinishiye iphethe upolipoli caba ibe khona kugungxugungxu caba bade bava nabantu abasezantsi abaphezulu qha abantu khaba expect uba khona something etheni eyenzekayo. So xa igqiba wenzeka le nto between 3 minutes kufika urasta ziyaqala ke ngontoni zakuthi stokes nomabinzela simelele mabinzela uGxamesi ulimele ezantsi hayibo awu ndazithanda intwana zakuthi saphuma kwamagundwane ibhlukwe sazinxibele ezantsi ezitepsini nabantwana basekhaya into zaphuma zonke into zakuthi xa sifika uGxamesi ugwaziwe inxeba linye qha lisendaweni embi kakhulu lelayo evalweni. Xa sifika uGxamesi icaba besefikile kulo mnyango wale chepho azo isivusayo ngoba akaqonqozanga pha ngokohlulakala uwile kodwa idistance osuka apha iyapha ube nawo amandla unixelela umuntu uhlatywe egeyithini kodwa welaphi endlini uhlatywe egeyithini aqiniseke into kaSuthu uyaphi bantakwawo. Xa ifika pha izantsi icaba ithe kayithi izonqonqoza yawe lapha emnyango ibe seyivuka ke le chepho ngesipidi nam nabantwana basekhaya sehla ngesipidi sakhawulezisa ngoba xa simva sithi mhlawumbi seyekile kodwa akayekanga ngoba uzosiqhatha. Ufuna uyithetha loo nto leyo xa simthatha ezantsi besiba inoba esiba yi-8 yeyi usohlulile malomfo heyi ikhona idansi abe lenxibe izona anxibe lona amen heyi kodwa ixesha kandibala ndiyazi nexesha bi-2 o'clock uphuma kwethu umlayitsha kwethu emotweni ndithatha le ingoyam nale kunozadozo ndithi namadoda bani ikhangele ID ku-2 o'clock 2 minutes besenze esibhedlele ngoba njengoba kunedravel apha ngemva hayi imoto ehamba kanje ngoba silwela into yoba umntana sekhathini abe right. Xa sifika esibhedlele noba siphume nge-10 past 2 xa sifika inoba 13 minutes xa sifika pha sibe sesifumana ngongelakhe futhi safika sahoya fast sabe sesinika uwheelchair ngusizi ebesemnyango basingenise ngaphakathi la mandiya ke nabelungu babe phezu kwakhe sinyana kulaa quarter past 2 ndishiya lo nantsika nozadozo xa ndibashiya pha abandibonanga uba ndikho the ngoku ithe 14 press imoto yakuthi ndayijika yabuyela esithurhe uthatha i-ID ke ngonemali ngoba kuzofuneka imali pha thatha i-ID nogombini xa sifika nogombini hayi akavulela uSuthu ngapha tyhini ndithi ugombini iyasithembisa le ntwana ukuthi izawuba rayithi sekugreniwe igazi into engangelitha and half akuphanga uGxamesi ndifuna uba honest ophele aphakathi napha eMthatha akho neqabaza legazi nalapho ahlatyelwe khona akho neqabaza legazi ophele ngaphakathi. So inoba uGxamesi ugreniwe nge-quarter past 2 ngo-20 past nje bebethetha nozadozo noyame bembuza uba uhlatywe ngubani uGxamesi uthi ngabafana pha egeyithini bamaphethi bebepha egeyithini ngobani ngoba sifuna ubazi abantu bangobani. So kuye kwathi ke njalo simbuza uGxara uba unentsiko ngubani kwathiwa masiphume siqonda banjani bayamnceda ewe uyathetha ngoba ngexesha bezimthatha bengasathethi besizixela uba utshonile kanti hayi bathi ke abantu abaqhela ufeyisana nezinto ezi bekusivalelisa besingayazi bomntu uvalelisa ngoba thini aqala athethe nabantu akwabo emva kwathini ayesweleke kodwa sesike siyibonile ke ngoku kodwa
ixesha tshone ngalo sure 2:20 ngoba i-10 minutes ukugcina kwakhe igazi ayenziwanga sichophe phansi xa kufika usisi isibiza kwakho uba laa mntu wena utshonile yho salila futhi ke neentwana zakuthi sajonga phantsi sajongana njeba ingutata uStokes thatha ifowuni fowunele ekhaya yho sizafowunela banani ekhaya kunzima kangaka kusebusuku njengoba abantu balele sifowunele ukhila 2:20 ebusuku ungomgqibela ucinga uba kasilale ngolesihlanu besingapha kulaa nto yethu ngoku kuvela le nto yethu le yesibini okay hayi laa nto yethu xa sifika sisephaa isibhedlele sifowune ubhaya angayibambi yho ngeke simfowunele ubukelo ngeke simfowunele umagogo angeke ngoba kove kumoshakale wesa ukhila kangayibambi ndithi utata ungeno phaa aninayo inamba yakhe hayi siphinde sibuyele ukhila hey ayibambi ubhaya boswa yintoni ebusuku hey bhayi konakele yintoni xameza utshonile bekutheni kangaligqibe ndimoshe ngoba utshonile andikhumbuli ukhila ndithethe nayo about 5 minutes kwave konakala ndabona icaba ifowuni iwile uba kwenzekeni uzobuyela kum ukhila ngabani ngo-3 yayiqonda uba nako ukhila khangibe mnandi ndifuna ukuthi tata qubhotha inkqubo namhlanje sithi siyagqibelisa uthetha ngolwethu umzi wasethembisa nani uThixo akathathi into angashiyi into likhona ihlumela lakwangeno elizawunyuka nalo lifane nogcobane nogxamisa yabona la madoda amabili ugcobane nogxamisa ambi lo mabili la madoda kodwa into zikabhayibha ithembisa bezihlala zombini njengoba kuhamba le kuthe kuzofika umbanga wenye bakhala abantu ngoba naye bingumuntu othanda uhleka nabantu ngabantu abathanda uhleka nabantu nale ngxamisa iyaphila nabantu umsindo ayiphakamisa ivoice mayithetha nomuntu ithethela phansi ndifuna ukuthi mzwasethembisa alihlanga lingehlanga and ke zwamanqabe umhlaba kaManzolwane mzwasemqanduli sikulahawuthi sisonke singulomqanduli ndifuna ukuthi njeba ndingutata labantakwethu lathembisa ndiyabulela ngentsebenziswano nangendlela enesiqhume ngayo kwenzeke umnqa kugxamisa hloka lo mfana ithambile kudala into ndifesana nazo mna pha ithembisa kudala sendikomba namadoda endiwathembayo ukhona ugumbini ukhona umangcwaba pha ubhuti yayazi uba kuyakhwazwa Soweto kuyakhwazwa ngapha bazawufika bona siyiphakamise alright tata siyaxolisa ndifuna ukuthi mzasemqandule ngento zenu ngendlela esiqhume ngayo sangabantu anigqibelisanga ugxamisa ze nenze kanje kuyo yonke imizi mzwazi madoda wasegcuwa nakocentana ze nenze kanje kuwo wonke umuntu eniphilisana naye ingagqibelisi ngogxamisa nani bantu basemxambule yasithukisa kulagoli izibeke lento izingagqibelisa abakugxamisa noba ipha emhlakulu noba ipha kuhoza noba ipha ngezantsi zikufanane ndifuna ukuthi ngalo mazwi bhabhayini dudwini elihlanga lingehlanga Nkosi tata. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Amen. Siyabonga. Siyabonga. Kwesisithuba sawuphakamisa ikomkhulu asimanye
asimanye. Ngubani nongahamba ngaphezu kolwandle? Ngubani nongahamba ngaphezu kolwandle? Ngubani nongahamba ngaphezu kolwandle? Ngubani na? Ngubani na? Ngubani na? Ngubani na? Amen. Akuphakanyiswa inkosi. Yes. Aphakanye. Batata. Abahlali phansi. Phakamisa inkosi. Odade Yes. bafanele beme ngenyawo. Yes. Ushona kuni apha ngasebuhlanti. Inkosi tata. Ushona kuni Phakamani. Tata. Mphathi nkqubo. Amen. Andinguye uSimani. Tata. Ndingumgqobho wakhe. Inkosi. Uthe kusawufika lo mphanga phaya kumdawu welisela kwabangentla. Othuke kakhulu kuba kaloku uthi xa uhleli nomuntu Yes, tata. ujonge into apha emntwini bangaba unoluphi uncedo apha ekuhlaleni. Hayi umfana lona kandimboni pha kum efika esithi nansi into okanye kukho umntu oze ngaye. Kandibekho loo nto leyo. Kuthiwe sendithi ke phaa phezulu komkhulu mzi wakwaBhayi lalani ngeli cala lophayo kwenzela okokubana ndingawuphi kakhulu igazi. Mzi wasekhaya akuhlanga lungehlanga kunje kuzo zonke intlanga. Kwathiwa sendithi ke ningaqumbi niqalekise ngongathi aninalo ithemba. Nkosi yam. Nibe nalo ithemba lokubana ngenye enye imini uzawuphendulwa. Tata. Umntu nomntu unomda wakhe. Nkosi yam. Uxhamesi uhambo lwakhe lufikelele esiphelweni. Yes, tata. Ngaloo mazwi ke kuthiwe sendiwathethe phaa komkhulu ndithi change kwenye into. Yes. Kwenzela uba ndingaphazamisa abantu ngomane ndimisa. Tata. Ndizawucela abantu baphethwe ndim ngomvulo. Kukho imithinga e-agent ebalulekileyo efunekayo into zakhona zilungiswe ngolwesibini. So ndiza nicela ngomvulo nifikeni phaa kum. Yes. Ikhona into efuna siyilungisile. Okwesibini ukho umcimbi waseDiphini. eDiphini ngolwesibini kuyogawulwa. Umntu oyileyo uyogawula eDiphini kuthiwa aphathe ikhadi ngoba kwenzela uba baziwe abantu abayileyo uyogawula. ngolwesithathu kuzawubiwa idiphu. Ningathandi ndinixelelanga ke, ndifuna idlulisa kwangoku nisayicingileyo. Ingathi ndizawuthatha enye ithuba ndiphinde nimise. Enkosi. Xesha. Kaloku ixesha lentlanganiso kuteni niyalazi. Nkosi tata. Andazi ke mna ke noba ndizalitshintshana ndibe ku-1. Yes. Kutheni ixesha? Nkosi tata. Imibutho yonke ize ngaphambili. Yes.
Yesu bambulele Mungamulele Yesu bambulele Chilitwe phaizansi. Yebo tata. Nemvula iyajika izawubuya ngeke Yes. kuphunywe apha. Yes. Ngoke manithe bathi inkonzo yonke Ewe, nikeze man. bambisho. Hey. Sathano yanibambezela. Uyatha wena. Uyatha.
Isithethi ngokolwethu ngoba umuntu xa ephila ubhala incwadi mabona inkosi uolwethu kwenze nethamsanqa lokuba indlebe ezingazange zayiva inkosi zive namhlanje mabona inkosi masifumane ilizwi lethu elifutshane kwincwadi yesitshilelo 1 sifumana u7 yedwa funda baba yabonani uza namafu aye eyakumbona amehlo onke kwanabo bamhlabayo zaye ziyakumbambezelela zonke izizwe zomhlaba. Amen. Bathi sutu, bathi gqamesi, mayibonga inkosi. Naxa ungena endlini, noba unjani ufuna kuthiwe tata kantombi ekhaya. Mayibonga inkosi. Kodwa ndifuna wazi zini izigaba ebomini bomi. Esi sisiphetheyo sesokuza kukaYesu. Athi umbhali ke ngoku amagugu alapha azawuphela yona ndathi Matewu kwebani ubutyebi basezulwini ngoba basemhlabeni uyaphela inuthu noba ungamhle noba ungafanele uthi uyisaya utyani luyabuya xa ezawuvela uYesu empumalanga simane sithi shiya la magugu ngoba umuntu noba ubiza inkosikazi uyayiteketisa athi mambhele mayibonga inkosi hayi ke mama kankosi nu mayibonga inkosi kanti ujonga into yoba azaphakelwa isitya esigcweleyo mayibonga inkosi uYesu xa ebuya ngoku uthi umbhali uzawube siza kwibandla lakhe mayibonga inkosi ngoba ekuqaleni umtyholi inyoka kudala yasahlula kuThixo ngoba uThixo udalile wenza le nto kuthiwa yi-creation. Nangoku xa usijongileyo sohlukile, abanye baneendlela ezikhulu, abanye baneendlela ezincinci, abanye banemehlo amancinci, abanye amehlo amakhulu. Ngoba uThixo bazalwane xa wayedala umntu wayengangxamanga athi umbhali uyintoni umntu le nto umnoleleka uthi ubuye kancinci ebuthixweni noba ubheka phi zazi uxabisekile kokweni. uYesu Yesu namafu mayibonga inkosi yiva ke ngoku uSathane
awusahlula sikhuphe ekhaya ngoba ukhatha uEfa. Uthi lona uThixo zeningathi umtho phakathi hleze nife. Bayibona bazalwana kafuneka umuntu obamba inja ngendlebe igqitha into yibuze kumnini. Uyakhatheka uEfa ngoba zange anikwe umthetho walula akathi iya kuAdam indoda yami uyaphendula. Wathatha iapile watya kanti usenzela isimanga wasifaka ukufa. Uthixo uyakufa. Bayibona inkosi ngoba ulithulu uyabuyela emhlabeni. Saphuma ezulwini sasingadalelwanga kufa. Uyazibona indlela omhle ngayo awumelanga uye engcwabeni. Bayibona inkosi kodwa uSathana waqela umama ofuna umasifana. Bayibona inkosi ngoba apha emhlabeni bakhona abantu aboyiswa ngumendo. Bayibona ukakwa nje kuvuka ekuseni akathi ubuqhokiwe iminto azawuma ngayo khobe setepini kubuhlungu emzini kubuhlungu kwenda ngeli xesha ufuna abantu bafane naye. Uzuwazi sawube sigothiwe ke ngoku kwafuneka uThixo ngoba ebesithanda enza icebo lokusizuza. Wakho le nto kuthiwa yi-salvation, usindiso. Bayibona bazalwana usindiso ayenye into ngokokuba uThixo asiqolele kwiingcube zayo. Bayibona inkosi athi ngoko incwadi yamaHebhere kungummisela umuntu makafe kube kanye. Bayibona inkosi kodwa ngoza nalo uKristu usindiso lwakhe kwabamlindileyo. Phaya awuzujojwa ungamlindanga uKristu kufuneka waziwe. Bayibona inkosi athi umbhali uyazazi umalusi ezakhe naye ziyamazi. Yes. Phaya kontombi yomlosi ebizwa ngomlosi asazi kanti kuthiwa nomsa. Phaya uyazazi naye ziyamazi. Bayibona wesasigaba ke ngoku into esisindisileyo uthi umbhali wahlaba umkhonto kwaphuma amanzi negazi. Bazalwana inkululeko yethu ize kabuhlungu. Wafa umntu engenzanga so. Uzuwazi nawo athi amaKorinte liyezithuba uchithwe lo mnqubo. Siyancwina xa siphila suhlala nje suffer for the Lord ukwenzela xa evela eMpumalanga ephethe usindiso afike kwindawo erayithi. Bayibona anakho gqithwa ngabantu abafuna ukwenda. Bayibona ngoba umuntu ofuna ukwenza wenza imigudu. Ubusethembisa umva benento othi noba uyathetha athi butsi. Ogqamisa bathi eyithetha kamandi le nto. Umuntu ofuna ukwenza uqoba imbeko noba kanani. Unjalo uThixo kufuneka uzinunuse kuye uzokwamkelela. Bayibona ngoba uPetrus bayambuza masithini na ngoku ukuze sikudle ilifa ukubangaluza. Uthi guqukani. Usesinyanzelo soba uthinta imeko yiyo ube enye imeko. Bayibona uyakuthi xa kufike ijoyi lasethembisa angakhuthala umuntu usisimanga apolishe isituphi. Ungasentoni iringi noba khona iphakamisa izandla uphakamise saseleft ngasibona. Bayibona uthi uPawulos ungoku umhla olungeka
kuthixo usindiso kayesu malingakusiyi abonga lumandla usindiso alinawo nomgqwaliso ngoba xa singaphangeliyo siyakhawuleza ubulawa apha next door yaliphezigqwirha ilokohlula nothixo ngoba sizondelele awufika uyesu wethu sibheke ekhaya ngalaa mini kuzaba kungaguquki sabe simane sithi mandingene mandingene ithi kwathiwa kwabangaphandle hambana ndinathi iyapho benisebenzi lakho izulu lelakho Lesotho imane lisithapha emqambule indoda ifithwele umnqwazi haya akufiwa kuthwele umnqwazi uthi umbhali ukholo lungena emsebenzi lufile bona Yesu you are dead alive namhlanje thinta ukwenza Nkosi ngoba umali usiyazazi zakhe ziyamazi lento ayifanekiswa bakhona abantu abacimba iyosulela uthi wahamba nabani ucimba uyesu kuwe no uvuma ngomlomo wakho ukholo ngenhliziyo ayofuna ayine ingathaziwe ipunayo ipunayo ubhitha nje emntwini umlika amanzi anencindi asheke rhawuzele no ayopunayo ingenguye nonamndatitsha kuba abantu bayayithanda imfundo and ayikho necessary imfundo bayibongozi ingqondo emveli into erayithi ubapha besiphethwe zinkosi zomthonyana zingazange zawubona umnyango esikolo bayibongozi thina isisuka imfundo ngoku isi-brainwash isitshintsha ubuthini bayibongozi ube dobu ubungumakoti ufuna unxiba iminisketi ulibele okokuba ubuza kutheni kusithiwa kunxitywa minisketi kungokuba xa ukuronda notatazala akalawumane ebukela imilenzi akho ugrithuthi isono singena ngemehlo xa ufundiswa bedomu uxoxiswa ngabantu abahlala ku-8 room akamboni nombono umolokazana bayibongozi kuthiwe kuwe suqeza hamba kwela cala nakho umane uzogilana notatazana ingqondo emveli ibalulekile uthi kumntu bakafundanga aqonda ndizisokolisa ndiya kwafoshile ndithenga ijezi yabonga awuthenga laa jezi hayi ke mntakaba ungqala ngephafu kolokunika amagama angaka
kuba igama le-Jezi kunamndatitsha nayiyatitsha uyesu uyesu evele eMpumalanga uzawubuya njalo ndiyayazi odade bayathanda ungakhonzi mane sidithumela wena nolulamile yabona yingxaki le nto ngoba omnye umama uhamba kakuhle xa
ufika ithuba logudu awufika phakathi le ndoda ubuwanikwa ndima amatikiti iqonde mayiyithathe le ndoda iyifihla apha emqolo yabona Nkosi kanti umama ubelekile akafuna ushiyisana lakhe yabona Nkosi wena usathane umane sithi ukholo wami apha hayi Sathane ukhona njani ngoba le mama utsho kakuhle uthi ndike kwathiwa sakohlulwa kukufa yangena la kwekusathane yahlapha ukholo uthi ngabakho bonke ithi la kwekwe yafaka nje isidi yayo phansi kwemthunzi welanga sendihleli nabangani bami sendiphethe amanzi kagesi yatsini indoda enkolo ngoko thuma lakhe niyawubuya libone umahluko abamkhonzayo nabangamkhonziyo makafika uyesho indaba yakho i-right yenze wena ibe right uthi umbhala kusolo sikayi sesabuzwa unyaka kungekho usolo sikanini esabuzwa kuntombi umuntu uzawumela isinoko sakhe accuse number 1 nohlulwe ekhoti kuthiwe lo ngu-accuse number 2 ngu-accuse number 3 akho mntu uza kuthethelela ngoba uthe umbhala abangakholwayo sele begwetyiwe kodwa uthe waliva ilizwi lelo wandithumileyo uphume kufeni angele bomini kuzothiwa ke ngoku inkosi niselele ngoku nangona phakathi amen ukholwayo inotana
Kwesithuba sikhawulezile sawubiza uthi ngeno elingeno njengesithethiso kubulela. Jerusalem ekhaya lami
ndibulise wena kuqala. Amen. Ndibulise nabantu bonke abakhoyo ententeni. Amen. Ndibulisa lonke bethuna ngegama lomfeli nomvukeli wethu uNjesu Kristu. Amen. Amen. Siphiwe umsebenzi obukeka ngathi ulula kodwa umsebenzi onzima kakhulu. Amen. Sivumelene ke nomntakwethu into yoba kuzawuthetha mna. Yes, yonke into sivumelene ngayo ndiye ndayibhala phantsi enzeka uba angathi kukho into engathi ndiyilibele. Yes. Xa siqala ubulela sizobulela uThixo kuqala. Sibulela uThixo ngobomi bukaXamisi. Sibulele uThixo ngokuba uthe naxa ehambile uXamisi uyawusebenza khange sizive neenkonzo zoluleko emsebenzi wakhe. Bekho abantu basemsebenzini bakhe ababelapha. Khange sive nento yokubana uke wahamba wayolulekwa. Xa itsho ithethe kuthi ke loo nto leyo xa sihamba sisiya kwezi ndawo kuzo sirepresenta iifemeli zethu. Yes, Dad. Yes. Ndibulele ndikhawulezisile ndizawubulela abantu abathe xa kuhlisa isithonga baza kuthi bafika bathi kuthi ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona kuthiwa mandithi kuni nophungula umthwalo emagxeni wethu. Sasiva noxa elixeba linzulu sasiva sikhaphukaphu kakhulu. Kuthiwa mandikhawuleze ndibulele kakhulu bethuna ndibulele icawe. Le cawe isoloko uba nathi okokokokoko. Loo nto nicula kamnandi kakhulu. Ndithanda kakhulu nezi ndawo zibani ngathi niyazithanda ngamanye amaxesha. Sithanda kakhulu ngoba i-praise and worship kuthiwa yi-ministry kwayona. So siyambulela kakhulu ke uThixo ngani. Sibulele nani kwayari bethunana kakhulu njengoba senditshilo siyanibulela kakhulu. Kuthiwa mandibulele abantu as well ababethe okokwehla lento apha bazawuncedisa abantu abanjengabantu abangoomama abangabatshakazi oodade wethu nabo bonke abanye abantu abathe apha bazokuncedisa ngendlela. Sibulele sikhawulezisile sibulele imibutho ethe yancedisa apha. Siyayazi le nto isisikhwebu kuthiwa into yokuchubelana. Siyabulela kakhulu lo mthwalo niye nasiphungulela lo mthwalo. Sibulele abafana abathe bayenza laa ndlu aphalele khona lo mfana. Sizidla nokuzidla thina apha kule lali ngoba kwezinye indawo abantu bayaqashwa for ukubana benze laa ndlu. Thina apha abantu nje bayancedisa. Siyabulela kakhulu. Sinayo ke ne-construction company apha ebisakha phayana izinzi construction. Siyayibulela kakhulu nayo i-construction company le. Sizobulela nabantu kakhulu abantu abaye basiquma imihlane besincedisa ngezinto abasincedisa ngazo. Andizuzifunda ezinye izinto abancedise ngazo abantu zilapha bayazazi abantu into yobana bancediswe ngantoni, kodwa ke sithi siyifemeli siyabulela kakhulu. Sibulele abakhozi abakhoyo. Sineentombi ezintle apha kwaBhayi. So sinabakhozi bethu abasizileyo abasoloko besixhasa nabo. Sinabakhozi koombolose nakoolalina nabo bonke abakhozi andizukwazi. Sineentombi ezintle ezininzi apha. Imibutho encedisileyo siyayibulela kakhulu. Mphathi Nkqubo udla ngokuba uyalibaleka umphathi nkqubo naye siyabulela nawe kakhulu umphathi nkqubo ngophatha le nkqubo. Sizobulela ke ngoku nabantu abasuke kwiindawo ngeendawo, iindawo ezikude, iindawo zakoRhawutini. Kuloko bakhona nabantu abasuka koKapa. Siyabulela kakhulu bethuna ngoshiya izinto zenu nize apha. Nithi ke xa nanganguThixo anganithwala xa nihamba niphindele endaweni zenu ngoba kaloku kuthiwa olu hambo lude, olu hambo lunentshaba, olu hambo lunengozi. Kodwa siyathemba into kuThixo uyanithwala nide nifike kwezo ndawo niya kuzo. Masibulele kwakhona ifemeli. Ifemeli siyayibulela kakhulu ngoba kuthi xa kwenzeka into ezinje
sithi xa sidibene kubekho ukukruthakuthana, kodwa ke sikruthakuthana kuba sizame into yokubana umsebenzi mawulunge. Ndingaba ndinetyala xa ndingenakubulela ifemeli yangapha eThembisa. Sithe xa kuhla esi sithonga laa mini yangecawe bekugcwele abantu kakhulu, binoba bengapha koo-100 phaa eBlock 5, eBlock 25 eSithurha. Siyabulela, siyivile futhi ke nemisebenzi yabo siyibonile, siyabulela kakhulu. Sisithi nenze kanje nakwabanye abantu. Besendiyibulele kwimikhonto, andizuyifunda imikhonto. Siyabulela kakhulu. Enkosi. Masibulela kakhulu kwekhaya, sibulela nina khaya. Yes, Daddy. Ngosebenzisana kakuhle nenkonzo, ngosimbeka kakuhle uXabisi, iThembisa iyavuya, umxambule kumandi. Yes, Daddy. Nakuthi bazana nezihlobo zakhe kuhle, ngoza ucela siphakame sithi chu utata siye kule ndawo sawutyhila kulo ilitye. 10 minutes ke le bese sibuyile, babuyele apha ententeni. Kuthiwa nibuyele apha ententeni ke ningayi kwenye indawo phaa, kodwa ke kwabe kubekwa amanzi phaa sihlambe khona izandla. Masithathe ingoma. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen.